Şöyle takayım önce. Uygun fiyatlı bir klavye. Mekaniği de güzel. Herhalde almanızı tavsiye ederim. Şöyle canlı göstereyim ışık modlarını. Şu an hiç mekanik değil. Böyle oluyor. Onun dışında böyle oluyor. Böyle yazıyor. Her duruma göre yazıyor. Biliyorsunuz şöyle bir sürü modu var böyle. Böyle mod da var. Klavye biliyorsunuz hiç. Şöyle göstereyim ben. Işıklar çok iyi görünüyor. Size şöyle göstereyim. Biliyorsunuz. Bu da gaming mod. Şu tuşlar SC, WASD. Jump butonu. Onu artık kendi bulursunuz diye yapmışlar. Burada görüyorsunuz sadece bastığınız tuşlar yanıyor. Görüyorsunuz. Bunlar yanmıyor normalde. Görüyorsunuz. Basıyorum yanıyor. Basıyorum yanıyor. Basıyorum. Buna basarsam bu yanıyor. Buna basarsam bu yanıyor. ESC'ye bastıysam ESC yanıyor. W'ye bastıysam W. A'ya bastıysam A. Neye basarsam o yanıyor işte. Yani yeşil olanlar şu mavi sıra. Gördünüz. Güzel bir klavye. Daha sonra bununla oyunda oynayacağım. Neden şu an oynamıyorum? Yani canım istemiyor. Bir süre mobilden oynayacağım. Bu da benim W mi'm. Bu da benim jump mi'm. Yani klavye böyle istiyorsanız alabilirsiniz. Fiyatı bayağı uçtu. Uygun fiyatlıydı zamanında. Zamanında çok uygun fiyatlıydı. Yani 600 lira falan da şu an bilmiyorum 1000 olmuş olabilir. Şu an 1000 olmuş olabilir. İsterseniz alın, isterseniz almayın. Daha fazlasını da alabilirsiniz. Model geçen tanıttığım klavyenin aynısı. Game Power Warlock. Mavi switch. Yani bu. Klavye bu açıkçası. Kullanabilirsiniz şurada. Biraz ışığını azaltalım ortamın. Ortamın ışığı azalsın. Ne kadar az ortam ışığı olursa o kadar iyi görünür RGB'leri. Görüyor musunuz? En iyi bu şekilde görünüyor. Sonra en iyi böyle görünüyor. Şuradan göstereyim. Güzel görünen bir klavye. Yani şurada çarpıyor, kırılıyor gibi görünüyor, öyle bir şey yok. Size şöyle göstereyim yani.
Şöyle bakın, şöyle bir çarpma yok. Böyle kalıyor. Şöyle güzel bir görüntüsü var klavyenin. Switch mekanizmasının böyle güzel bir görüntüsü. Ya açık klavye bu. Yani alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Biraz ışığını arttırayım şunu. Tavsiye ederim.